Hola chicos y chicas de YouTube, ¿cómo están? Yo estoy muy bien y espero que ustedes estén súper bien. Ok, en el video de hoy estoy haciendo slime en el trabajo de mi mamá challenge. Y pues tengo pegamento Tasky, espuma Gillette, detergente Ariel y un bote para echar el slime y colorante negro. También este bowl de colores. Y se escucha la música porque a mi mamá le encanta Juan Gabriel. Y voy a abrir el pegamento Tasky. Ya lo abrí y lo voy a echar aquí. Lo quiero hacer pequeño. Yo le voy a echar todo el colorante y lo voy a mover muy bien. Y pues no se hizo completamente del negro. Y voy a agregar el detergente Ariel. Y pues ya le eché el detergente. Voy a mover muy bien y amasar muy bien hasta que quede nuestro slime. Y pues así quedó nuestro slime. Y para que vean que sí es cierto que estoy en el trabajo de mi mamá, vengan. Bueno, adiós, suscríbanse a mi canal. Bye.